하지 마. 왔다 주무시오, 어머나. 어떻게 사나요? 난 오래 있어야 될 수 있어. 아니, 일찍 주무나. 어? 일찍 주무나. 야. 아, 뭐야. 마. 내가 구하고 빨리. 야! Det er ikke nu, hvor jeg kan være, at jeg skal til nu, hvor jeg kan. Nå. Så vil jeg gå ind, nå! Hun gør mig, hvor jeg kan.